Yo, bismillah, kato dimulai. Balam lalu barabah lagi, sairiang salam nan jo tarantang tali di bawah janjang. Elok diambiak pangabek sipek. Assalamualaikum di awal kato, bismillah pambukak kaji. Salam ka ganti siriah jo pinang, ka ganti salam bajawek tangan. Suko jo rila dipalabiah, maaf dimintak banyak-banyak kapado angku jo panghulu sarato niniak mamak. Taruih ka anak kamanakan, pawarih pusako Minangkabau. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, pucuak cimpago urang patahkan. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kumbali, rila jo maaf kami pintokan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum pambukak kato jo bismillah, kato dimulai indak basibak jo basisiak, indak bainggo jo babateh, salam taunjuak ka nan baanjuangan, sarato salam kaislaman jo salam dari Malin sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah lamo kami dek babansi rapat tasanda di pamatang, lah lamo kami dek mananti koma Malin nan lah datang ka SMA Negeri 1 Batang Anai tu sanak. Pingin tahu sanak, baa kok Malin di siko kini ko? Nah, tantunyo di sanak dalam rangka Festival Parandai Kreasi kaampek dan Mafalis kedua SMA 1 Batang Anai sanak. Dari jauah lah tadanga bunyi pupuik padi sanak, lah tadanga bunyi talempong sanak, itu artinyo urang ka baralek gadang di SMA 1 Negeri sanak. Nah, sanak-sanak, baa pulo modelnyo di acara Kucinang Minang Spesial Festival Parandai Kreasi kaampek dan Mafalis kedua SMA Negeri 1 Batang Anai sanak. Jan ka kama, baa pulo model rangkaian acara sanak, wak langsuang masuak ka dalam sanak. Kucinang Minang, puta lagu ciek udah. Assalamualaikum. Diak, lah mulai acara tu alun? Oh, lah mulai. Diak, kelas bara, sekolah? Kelas baliak, kelas bara? Oh, kelas 2 sanak. Ayo, dah mulai salam deh. Ikut dong, ikut dong. Ikut aja lah, salam deh. Sipatan rundiang pandahuluan, kasah ambun, kasah biludu, batanti bajajak, tapi baturak jo banang merah, lah tahampai di sandaran. Minta ampun ambo kapado dunsanak nan salirik duduak di tapi, nan sarayang duduak di tangah. Maaf ini. Nah, dunsanak, tantunyo karajo ko ndak bisa sorang se, dunsanak. Karajo ko harus baduo, batigo, barampek, balimo, baru salasai. Kalau sorang se Pak Pami tadi ndak akan salasai Pak Pami tu, ha. Harus ado pulo dibantu pulo dek ibu awak. Selamat siang, Ibu Eni Widya. Apa kabar, Bu? Baik, Bu? Baik, Pak. Selamat siang. Bu, sebagai seorang guru seni budaya, Bu, tambah pulo Ibu sebagai wakil ketua pelaksana, Bu. Tentu banyak persiapan-persiapan, Bu. Salah satu persiapannya apa saja tu, Bu? Yang perlu kami persiapkan memang cukup banyak. Kami memulai dari bulan Februari, itu sudah mulai mendealkan proposal dan mengajukannya ke Dinas Provinsi Sumatera Barat. Kemudian, dari Dinas Provinsi Sumatera Barat, karena kami ada dua event yang saat ini, Mapalis 1 dan Lomba Randai, dan Mapalis ini adalah tingkat SMP, maka kami juga berkoordinasi dengan Bupati Padang Pariaman dan Dinas Pendidikan Padang Pariaman. Setelah kami dapat izin dari Dinas Provinsi dan Dinas Kabupaten Padang Pariaman, baru kami lemparkan proposal kami dan undangan-undangan kami ke sekolah-sekolah. Nah, dan kami sudah bisa juga menetapkan bahwa pada hari ini kami akan mengadakan event. Alhamdulillah, respon dari sekolah-sekolah cukup baik, karena terutama Festival Randai ini melebihi kuota sebenarnya, dan kami kemungkinan nanti akan sampai malam, karena kami hanya mengadakan satu hari saja. Nah, kemungkinan mungkin tahun depan kami akan berpikir mungkin kalau pesertanya lebih banyak juga, kami akan mengadakan mungkin 2 hari. Bu, tadi mungkin pemirsa di rumah dari Padang TV pingin tahu, Bu, yang maksud dengan Mapalis ko apo tu, Bu? Mapalis itu adalah lomba matematika, bahasa Inggris, dan sains IPA. Oh, berarti di samping lomba Festival Kreasi Randai juga ada lomba Mapalis ya, Bu, ya? Bu, mungkin kalau awak caliak, Bu, mode ko sebagai Ibu seorang guru seni budaya, tentu Ibu sangatlah bangga dengan ado acara ko, Bu. Baa lah menurut Ibu? Ya, saya sangat bangga sekali. Saya juga sangat berterima kasih kepada kepala sekolah sudah mau, karena ini kalau tahun ini, kalau dari tahun 2020 diadakan sampai tahun ini, ini akan adalah festival yang keenam seharusnya. Tetapi karena masa pandemi 2 tahun, kami tidak bisa mengadakan festival. Jadi kami angkat lagi kegiatan rutinan kami. Jadi kami berharap dengan adanya kegiatan Festival Randai ini, siswa kami bisa berapresiasi tentang tari, budaya tradisinya dan bisa menumbuhkembangkan kembali budaya tradisi ini yang memang sudah hampir punah sebenarnya. Dan mereka lebih cenderung kepada hal-hal yang berbau modern. Jadi dengan kami mengangkat, kalau kita angkat dengan randai tradisi, mungkin mereka kurang berminat karena tidak ada inovasi-inovasi dalam randai. Nah, kami angkatlah yang bertema tradisi. Jadi akan ada inovasi-inovasi daripada siswa kita. Baik, Bu, terakhir, Bu, mungkin sebagai guru seni budaya, mungkin pesan yang bisa Bu sampaikan untuk siswa-siswi yang ada di Sumatera Barat, Bu. Silakan, Bu. Baik, bagi ananda semua, siswa SMA, SMK, MA seluruh Sumatera Barat, marilah kita beraktivitas yang positif. Nah, bentuklah karakter-karakter baik di dalam diri ananda untuk masa depan ananda sendiri. Baik, terima kasih Bu Eni sudah berbincang sama Malin. Sukses selalu untuk Ibu dan juga untuk guru-guru yang lain, Ibu. Terima kasih, Ibu. Nah, sanak masih awak tunggu kini, Malin santara, Malin ka bincang-bincang pulo jo Bapak Bupati awak, sanak. Jan ka ma, tetap di Kucindan Minang, Festival Randai Kreasi kaampek di SMA Negeri 1 Batang Anai, sanak. Nah, dunsanak, tadi awak lah manyaksikan penampilan randai peserta nomor 2, ya. Dari SMA Negeri 1 Batang Anai. Tapuak tangan ciek lu. Ah, labiah kareh lagi. Ha, dunsanak. Ha. Ikolah adiak-adiak ko yang perwakilan dari SMA Negeri 1 Batang Anai. Ado ciek lai ko nak? Malam ko tampil eh. Ah, pulang salah. Nah, adiak-adiak. Iko bara lamo latihan ko? Ah, sia manjawab? Bara? 2 bulan. 2 bulan latihannyo, sia nan malatih? Pak B, guru dari SMA Negeri 1 Batang Anai, guru seni. Kalau adiak-adiak mancaliak mode ko, kan kini ko kalian nan mudo-mudo kini ko, generasi milenial mah, labiah suko ka adiak-adiak, suko kabudayaan barat jo mode itu. Kalau menurut awak indak doh, awak labiah suko budaya Minang. Budaya Minang? Yo. Ndak suko ajab-ajab doh? Indak. Preman ko dah dulu mah ajab-ajab ndak, kan ado lah kan? Ado lah, ado. Nah, adiak-adiak, mode iko caronyo di sekolah iko ko memang tiok tahun diadokan tu, Pak? Iyo. Memang tiok tahun. Tiok tahun. Tiok tahun. Tapi tahun patang dek corona ndak ado tahun yang patang doh. Baru alah, baru kini dimulai liak. Nan manangih-nangih sia tadi? Manangih-nangih di ma nyo urang? Ah, siko, siko, siko. Ah, ko sanak. Iko nan manangih-nangih maratok-ratok ko emang marasokan kehidupan rumah tangga atau memang lah mangalami? Memang merasakan kehidupan berumah tangga. Merasakan berumah tangga berarti masuk ka dalam peran ko, menghayati bana. Eh, rancak, Pak. Rancak bana. Sia nan malatih tu? Pak B. Pak B? Iya. Pak Fahmi. Cek Pak B, cek Pak Fahmi, baa ko? Pak Fahmi. Panggilannyo. Ah, cubo saketek, cubo saketek manangih tadi. Yang main, Pak. Sembarang lah manangih, nan maratok-ratok, nan mambangka bunuh diri tadi bantuak, eh. Kok tahu den co iko? Indak ka den mulai dari samulo. Batua pituah den nan tuo. Lah, Pak. Eh, si anak ko namo padan sia tadi namonyo? Upiak Kalampauan. Upiak Kalampauan. Kok baitu Upiak bakato, udah main pai ka rantau urang lai, tingga lah Diak. Ndak bertanggung jawab baa Uda ko. Diak, kalau taragak ka Uda Malin. Ado di rumah nan bakabek-kabek tu mah, Diak. Ah, caliak se Uda yo, kok taragak, caliak se bauak tu. Diak, kalau je tunggu lu sasai urang lai, urang sudah akting. Diak, kalau Uda pai ka rantau urang bisuak, lai takano Upiak Kalampauan. Lah, kurutangan jan jua, nak. Itu punyo Pak Lurah tu mah. Jadi dah. Atu nan rumah nan sabalah rumah awak tu mah. Lai tahu Diak tu? Itu punyo kepala sekolah tu mah, jan diambiak-ambiak. Ndak kau ambiak doh dah. Atu ameh nan bagi patang tu mah, Diak. Itu masih bautang Uda mah, Diak. Pulang baliak ka urang punyo. Ondeh dah. Tapi sanak memang luar biasa sekali penampilan adiak-adiak ko dari SMA Negeri 1 ko tadi, bana aktingnyo masuak, masuak ka peran, manangih ado, gerak tubuhnyo rancak. Yo mene tu awak sebagai generasi milenial ndak buliah maninggakan tradisi Minangkabau ko doh. Salah satunyo randai. Ha, sedangkan Uda Malin suko pakai Minang ni ko, ha. Wah, iyo kah? Nah, ucapan terima kasih untuk kepala sekolah ciek lu. Terima kasih banyak kepada sekolah karena telah mendukung kami. Sabe namo ibu tu? Namo ibu kepala sekolah awak namonyo sia? Bu Hartanti. Ibu? Hartanti. Makasih, Ibu Hartanti, ya. Bu, makasih, Bu Hartanti, karena sudah mengadakan lomba randai yang sudah lama tidak diadakan karena corona. Ah, terima kasih untuk guru seni budayanya, cek. Terima kasih kepada guru seni budaya kami yang telah membimbing kami dari 4 bulan yang lalu. Sebelumnya kami belum bisa manapok galembong. Namonyo? Kami yang cewek ko napok galembong baru sabulan ko, Dik. Baru giliran dari laki-laki makai barunyo. Ah. Ah, cubo saketek galambang tu, manapok galambang. Ah, cubo samo-samo, gerakkan samo. Ciek, duo, ah, samo-samo, samo-samo. Ah, ciek, duo, tigo. Ciek lai, ciek, duo, tigo. Cabiak lai, cabiak dah. Oh, ndak dah. Ciek, duo, tigo. Ah. Ayolah, sanak, tu tadi bincang-bincang Malin jo adik-adik ado di perwakilan di SMA Negeri 1 Batang Anai, sanak. Kini masih banyak rangkaian acara nak ka saksian, sanak. Jan ka kama, tetap di Kucian Minang Spesial SMA 1 Negeri Batang Anai dalam lomba tari kreasi randai di Minangkabau. Dadah.